Bagori Hawar Irrigation Scheme ningkan krip hopleng detta patang pontek thedet. Samilang so IDTP block arlo PMAYJ hemso ke patang te alam ki kiklang. Hele pen inu tabang phu khat khati pulisari deng kachingnang. Joy Singh Hanse achor kareng rong pharpi hem nang chelele det. Chandra Singh lekthi aphan hanjang langsong kang pen karchu. Bhartiya Janata Mahila Morcha langpher mondol committee hin pen ke pangthira sai ke dengpon. Kardom Pini Adap Abirta thanbang Pini Limerina Hansepi non arju ikha Birta angton pen. Tarik bangke barni badi bari encourage di encourage de barni bangkala nitipi la sojong dulu jo nitipi phan si pini thonami kulo nitipi phan pini thonami nete pini imu pinda kulo la sine la so pini bang thonamo kulo padona mat angke alang de barni dam lo arning sam ke nang ang tu ala tharang thak tang telang walam lo masang ke tharang thak tang telang nan la tharang thak ke patang tu mo la puga hon nam na po walam lo manga hon nam na po ta la ke thak se da lo bon ne ke thak lo ne setani ke bhara kam nam yu lo pot kam ke da madim hem na ke puhlo surat teron ha amasin nitum bangke kam bangke la pulo jo nitum ka adap bayi pen bar po mo anong wi gari long ta dun pute soy bayi hat bayi anta nitum hem nang chili nang ko setami alang therang thak thede tang thede la bon ko cho ta therang thak thede ne sa pavedun ni phanang ke toy putani sa ka pavedun de lo therang patang tu po jo ni lok ni sa ka do ka ta paven de lo amuso asopi serensi kado kavesta sata vidun po hoktalo pute alangli hampini ta nampo kado eta ban po sang pini ke ne se ban po ake alang ke cho kaminta pata thangata bi ne ke dolo ne ke ban pichot pat ke alang aning sam selo ne ko pilo ne Kareng rong pharpi ke dam tang ni phaing ko rai siar ni di phu ke dam ji pu pen hemta chewang we la pen kapali ji adim ta lele det pen ajok asomar la pen achoratum manghu prong lakhaing ko raphon nilip MSC constituency ke parlo lakhai si chukihula borsali terona ronga me kar Joy Singh Hanse achor sangpi kareng rong pharpi arta thongke bratrok kachibhong kali ajat kali aso su ke chanjai piapor tebok het sang tilang so te hem pini ke thon dam ji pu pen dam jui non puta ke wang pi pe da jok achor Joy Singh Hanse amekri meklang pensi pherang ke tum atheng nu che than pon sangpi kareng rong pharpi alang like bang throk siaw sumara pailo la pen aso suan pinlu bonta kachibhong kali ajat kali si nangkedam pijui ke Nelitum manghu phrong lo lasi majok along ledun majok lepon sita kareng rong pharpi ke sapimar binong apot si majok lepon majok along ledun sita nangkache thon dun wekje phansi Joy Singh Hanse pen chuning lipon lapen ke ka Joy sangpi kareng rong pharpi ari deng hem kachi kimji pu kibia tangka sarbu ka chojor lapen pinang anaja ki ding pen kachu birtia tangka ta nang pon pi et puta phrang kya thengnu che than pon lasi majok le sangpi kareng rong pharpi aphan theklong polote mobile number 8134 850-210 long nang humri igwek thapusi chuning ripon Nilipen Mosasteron 365 News India setami osota ani si anam lo rong pihan pen biam ko pulo rong pihan bi ko pulo osota la helo la non ni dung se do la oso man thek long lo alang ka kom se kom sami alang dam ji ani ha chipa pleng ji pustami chipa pleng tami ni thang na ta pupi wa phis tami alang kom se kom phun ke na receive ra itiman ke ni phan phun ke ni kilong tek asonte ni dak se do pra ni phanang pu sonte ni thang ta ni oi e tami no ka habit to no ne haram to no ne kona tang no ne ni di thang na ta bi de dalo ni ke oi pen no ma se ni hondura tabe ni hondu e don ke ni pathe thupu ni la Nelitum Karbi lo Charlie Asong Nilibaro mate keseng longpho dak chukela head branch pen Nelitum pini labangso
alamthe karjulong pen Nelitum sitame ningduk parpik lo asi aprangsi choro parpik lo Nelitum press media kadowe tum han sitame Nelitum ladak adi malong nangtum nang palepot asi Nelitum ahin pen sitame Nelitum aphan suri kardom pajeriglo lalo kedam tang nipai ingkoirai siarni ladak borsali teronarong hanse hem joysing hanse alangli achor kareng rong parpi alangli ingkoirai si tarik ingkoirai si ani alangli hempen chiubupsi alangli somar bangtrok si do lasi Nelitum karbilo charlia songpen kachuning ridun kang tungge lalo alangli nahokle do pusitame alangli hem mate puriara tum sitame manghu pronglo alangli somar bangtrok si do alangli tum sitame manghuik pronglo lapen alangli hem asor sitame manghuik prong ason si do koklo lasi Nelitum hin penchuring dun kang tunga bangke lalo alangli nahokle do sitame alangli prapjin pen ladak hem nang chipaleji phansi chuning rilo lapen alangli jongsi komane along mate nitum kahonde komane along jongsi ke kadun plongte halake ponvek abang sitame alangli sitame ke matha pen alangli sitame ba nangkachi thondun ji aphan mate alangli tum asomar tum do alangli somar tum ke cho thek the jun thok thek the pen sidolo alangli tum manghu prong si do khangjang lo lasen Nelitum sodak pen karbilo charlia song nilip aro ahin pen churing dun padikrim lo je prapjin pen alangli phan ladak ahem nangachi paleji phansi Nelitum ahin pen churing ridun lo kardo Lakhain ko ratroke parlo mate dwar bagori constituency bagori hawara long kedam tang ningkan suri hini ratrok ningkan si bangso irrigation scheme sengson ponpen nang piponlo bangso scheme ke wana bang mate ke claim pon bang phulake em tarendra brahma si bangso irrigation central scheme fan wan lo lapen nang claim lupusi bagori hawara rada tumpen chithan pon central penta sanction at lupusi Pachethang lo ningkan hiniang bong patang popu sitame pinianta patang pon pedet si thek pon long lapen bangso phipen ningkan suri hini ratrok se ningkan puthot em rong pia sang ho mate em prodip rong pc bangso scheme mate irrigation em nang manlo bagori hawara rada tum ake hai em prodip rong pia phan ningchi thelu bangso scheme mate irrigation akam central fund sanction tanglo pot prapjin pen ningkan hiniang bong pen central scheme akam pot nang claim pi patang ponvek pu pusi bagori hawara rada tum ake hai em prodip rong pia phan ningchi therin tilo bon sita ning chithena ka son si do lupasi halada kedo baguri hawara rongarat atum nang chithandun lasinon do bom mate non kachari bom sarkar phan ning chithelu pusi baguri hawara ratatum laso scheme mate central irrigation fund akam nang patang pipon pu pusi halada kedo baguri aratatum aki hai cm tiliram rong hanga phan chuning ripon pedo anparta bangso dimak long along nang langa son te churu parji puta chuning ripon aki hai cm tiliram rong hanga phan chuning ripon nangklem pi patang pipon asonte me parji pusi chuning rita pedopon halada kedo baguri hawara ratatum athela ke central scheme pen ka sanction tang akam lupusi ratatum nang chethandun rinti lapen karjupon ta pedo kopia thesi la sosai mate central pen sanction tang data phile nang patang pipon pedet mapusi baguri hawara ratatum karjupon ta pedo thu lasibang so dimak long along Karbi Anglong Autonomous Council kachari ki theki dinga tum nang humri pen nang chelang chari vek ji phan lapen nang patang pipon ason te me parji pusi baguri hawar arong aratatum chuning ripon Deithor pen amosing ti 365 News India Sarkar pen kiduk det arata phan kapanong pipon PMAYJ hemsu ningkan ke thom lengde da pita patang pipedet Lakhakre Flikor Kanti constituency arlo ke dosa milang so IDTP block ke parlo Chandra Singh Hanse singote rangarong amekar lapen suna sing terang arong bilang bonga tumaphan rongrop atok anu along kapaching thurji aphan central sarkar pen kapanong pipon PMAYJ hemso ningkan ke thom plengda tapita patang pipedet kapatang PG ke phialamlo ahem phu aphan ke bank passbook ta pachi odlong le lapen tangka bank along ke endam ta pon pi puse ahem phu tum pen chethan pon lasi samilang so IDTP block videogram sevak je iatum nang chelang pen nang patang pibek thapusi chuning ripon Samilang Sopen Mijoram Hanse 365 News India Nipain ko rake thomar ni wolong komaji police station adung het kedo Sankardip sisuni ketana long Bhartiya Janata Mahila Morcha langpher Mondol Committee hinpen kapangthira sai ke klempon labangso kapangthira sai ke klempon along Bhartiya Janata Mahila Morcha langpher Mondol Committee amaipi junaki lekhipia hinpen si japonlo lapen alang lilong BJP langpher Mondol Committee dunmei phi rupa bordoloi BJP langpher Mondol Committee chunbang Mampi Singha Bhartiya Janata Mahila Morcha langpher Mondol Committee dunmei phi kacherong pipi
Chunbang Parul Hendik, Bhartiya Janata Yuwa Morcha Maipu, Ruby Singh Phangcho lapen, Pranjal Sarma, Ward Commissioner Bakalia Municipal Board, Atumahin pen kapang tirasay ke Klemalong, Chirap Chitudun. Patumi Adap Abirta Kebapor Chandra Singh Lekthe Hemtun Hanjang Langso Along Palidamsi Hanjang Langso Sport Association Karbi Anglong Seva Kendra KCS Hanjang Langso Aro KLA Hanjang Langso Aro lapen Hanjang Langso Bazar Committee atum Chingrumsi Chandra Singh Lekthe aphan Ningarong TPC Karbi Pohopen Karchodam Chandra Singh Lekthe Ingdeng Troxy Council Mahangke Thegarni Karlitang Khorsing Terang Anong E Karbi Anglong Tan Mouse Council CM Tuliram Ronghang HAD Minister Jogen Mohan ALA Deputy Commissioner Dr. Numal Momin atum Marideng Pensi Pajirpon Chandra Singh Lekthe Keret ke soyan parta ke thip ke thengta thek dasika Charlie Jia tum ninghang polote nang thanji puta lamthe chipaklangpon lapen arniwang hajira ka choklem phante labangso sai ke klema le ongmu puta than pachini pon athe keret ke soya kam ke atibin si ke klem sita hajira ka choklem ke arni ke so pupe arve ke jang pupe ke klem nang puta risoe jang atuma phan aning pathedun Chandra Singh Lekthe alang like pinang an KCS alongta nong ilong dun ulo lapen kapre kapre kalongta nong e kilong dun do labangso karcho maya long kachetong dun lothan bang longbing ti rupsing rongpi rada cyclem bang himari tokbi William Singnar Harlongbi Velongbi College Vice Principal lapen Rajan Rongpi pen chenglok ke theki dinga tum chetong dun si Chandra Singh Lekthe aphan karcho ponamai misen pen pachun pon Hanjang Langso pen Bisu Lekthe 365 News India Patumi Adap Abirta Kebra Chitima Pormalom Khatkati Police Station ka parlong kang pakafila longpen Sahil Khan mate Salman Khan artang koira kithom aphan Khatkati Police Bokajan Police Borpothar Police lapen SDPO tum joy pen kiri ka kuruk pon bomahutsi nepon long alang lilong pen 22mm pistol bong lapen 7.65 mm pistol bong lasonsi magazine hinia mukereng mutrok silong pon Sahil Khan mate Salman Khan artang koira kithom apomen Abdul Hakim Arong Tarapur PS Banskandi Silchar Sitanon ke dobom adima bangke Burma Kem Dimapur pusi pangthek ponlong non amat ahok pedalam kilong pon edjephan Khatkati Police Station along arju pon bom lang kachingnang lok abang phophan SDPO Bokajan APS Jondas ke japon along kacherap kachitudun Inspector Bhupen Kalita CI Borpothar OC Khatkati SI Unarmed Branch Mablik Brahma ASI Mohannad APRG Staff Kem Bokajan napen Khatkati PS Staff atum Hanjang Langso pen Bisu Lekthe 365 News India Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo arni ke me kardom